Mom, nagdiwig-diwig di ngiwatna di rabii. Dina man ammo bagbaganan. Ay, kinabulol la. Lallalo man nga nagbidda-biddalen. Awatan di pagtungtungan man. Di pala nilipak no kasi yung wala ta di kainuman. Sigam ni Dimsay. Kasla madi agpulpulutan. Apay? Nagbangsit ngiwatna, kasla nakapangan ti tubol. Nya tata, hotdog mo la ti pagsudsud mo kastan ni, oh. Nakabati mo ta pagsudsud nga. Madi nga kailangan apuray natin na mag-apura. Ang Kasano nga yata naglukay-lukay ni, oh? Halina at magsaya, dahil ang Baak at Andres ay nandito na. Kwentong katatawanan na may kalokohan, yan ang kanilang samahan. Talagang pampawala ng stress pag nandidiyan na si Baak at Andres. Ni ama di nga Dimsin. Aldawin. Sagana la amin, awan pay. Ano di nga tao? Sakiten, oh. Sugatak pay. Isabanan daga nga nga tao. Dina pay ibaga nga nakaawid gayam, ay. Aramidek nga dati stick ti barbecue ato. Madi masaya. Boy, daka mo gayam, ay. Ay, awanak pay. Aradiak pala Isabela. Awan pay sumampay. Di pay maminsan, ah. Napay di ka lang, napan di balayan? Saan ako mapan idiay? Kaya baka damdama, baka naman ni bakit mo, awisin ka man inuman. Ewan ka, boy. Nabalita kanyam. Nga. Sinurdak ti kua. Tsaka mo, naman ang aldaw diay. Naalanak ti kua. Ti arak. Kada sidaen. Sinirik da di balay mo? Uy. Tilapia kada arak ti nalada. So, sika, alwad ka. Aggilak ka ti gitmo kada ridaw mo. Kaya mo saoin, adi rep mo tinluktan da. Ha? Ay, madi, adi ridaw. Ta madi nakaunag. Sindi di rep ka raw, dara di arak. Apay, nagadu ta kawin, arak pay. Siguro kung mamartek adi nagtakaw, ah. Apa niya lang ramidam? Tugaw, pagtugawan. So, paginuman to mo lang, ah. May kami to ni, napres-pres ko, nagbara. Awan ti mayat nga pagtambayan ay. Sino ka dong ngarud garamid? Ni Dimsay, uray kay wamiten, kadok may suna nagdulus ito di kalman. Naghadun to mga katong, kaya dito kay damulmuluong na. Dang orte pakpakarok kanya na di basol na kanya. Ah, bayad na jay, atoy. Oy, tulungan na kami nga paubrak. Manumot upan dita? Siak ti ubra, siak ti alangan upaak sa relike. Madi, kas pangarigan siak ti kua, sumrag, tulungan ka, manumot iyo pang manyak. Okay, saba, magpaupa ka pa, kay maysa kanto pala nagtambay ito. Kanya kami nga ramidam, tugaw? Tugaw nga rod. He? Apo, papag ata da pagsalsuitam. Ata ka nagsalsuit ka, ta ka matinnag ka. Madi no, pagiddaan, sumadot tao, wala nakailad ka tatag malmalimay. Ito, tugaw-tugaw ka lang, no, madi da nga sadot ka. Oh, isa pa, ngata, pantay? Oh, talaga? Pantay na lang ko, tiya. Tansya mi ti rata, boy. Amo magaramid tugaw? Nya laki ti naman tiwalam kanyak, apay na panagkunam kanyak. Sayang ni agita ni. Magamit agita. Oh, atoy ni, madi masayang atoy, aramidik pa nga atoy. Barbecue stick. He? Na madi napintas barbecue stick ata, maymayat palsuot. Nagdakkel maabutnan, kasamar. Iti, takki kalding ibalam. Ah. Madi, mulig ni. Plok! Kunana di, ah, napigsa jay. Kunana? Plok, kunana. No, parta, plok, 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 plok. Okay, sabali ata, plok, plok mo, ah. Tulungan ka, boy. Lo, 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 sound check. Un-una, umma, ata datar, dapat saka ti una, umma. Ay, saka. Una, alangan mo, ata datar mo, pagipatungan mo rin naman saka na. Sika naman saka, makapagnakagaraw. Lugi na, ah. Talaga, talaga to. Ta sumangpit ka. Literal ka nga ub-ubay. Bulong mo. Aluadam na eh. Nagtadimata na eh. Yaman ti bulong mo. Kasla na kayan. Anak na pala, no? Pangipon. Naguyaw ka kit din na yan. Mabalnatan, basta makatagbat, apo. Ayos, ah. Tadimati ko, ah. Bulong mo na eh. Nagkapuan na to, eh. Tugigaraw. Amo, nagkapuan na ta. Basta inasa ka ta. Matay, nagkatanga natin yung bulong mo. Binulod ko lang ata, boy. Agititi ko, ah, natitibay nga bunang. Nagidi naggapu kano ti Tuguegarao. Kasano met naibagam, oy? Isu met ti bagbaga ti kua, babbaket ken lallakay idi. Idi natibay met latoy ragada, naggapu kua toy, Aparri. Oh, isu met lang, Cagayan. Cagayan, isu met lang ya, Aparri. Basta diay, didinnadan. Siguro siak met, ah. Boy, mano nga tugaw ti aramidem? Innem? Innem nga bagbagam. Maysa lang, kitam nga uppat ata sakanan, eh. Patiddog. Agaramidka pay no ka ti lamisaam. Tada paginumantayo no ka. Lamisaan, paginuman man ta bagbagamon, nga nagbaliwak. Mananak uminumen, manipud nagawidak Isabela. Kamadinak bumayag ti lubong. Ay na, aginumka ketdi, nga na maronronot kada atay kada balon-balonang, gay. Di ngarud kayaten, boy, ta nagbalbaliwakon. Tsaka napanunotko, kua. Awan met ti maalak a insurance, kainumko ti arak. Kasano no adda mangyari kaniak? Makaalak a insurance ti San Miguel. Madika madanagan. Katungtungok do ni kua, ni Mister Ang. Nano sadiay? Barbareng matulongannaka. Kaniaka ti kuam. Ti libre nga pang-maintenance mo no inaldaw. Ana, mayatka? Isabam, nakasasdigka nga agtagbat. Madamagko lang. Apay, nanos talaga, jay? Bongbong, nanos sadiay nga lakay. Ammom, isuna na ti kababatnangan ti lubong nga kua. Naganos ken nagtalinaw. Kasi kua mam-amin nga kua, nga tattao. Uray nabatnangka ket ammom ti kua, tumaliaw diay kua, narigrigat. Sabagay, usto met latta kunam. Ngamin, adu ti naikkan a trabaho, adi, lalo agi di marigrigat. Wen, isu nga dika madanagan. Ituloymo latta aginum. Sakto man baga kanianan. Ngayon ko malapasen na, eh. Apay, ikam pay la ti kastana, kay mabalin met latta nga iparabaw, ah. Kuan, atoy ti pagbatayanna. Tapos, ikam ti gumana, tapos galutam, tapos kastam na, eh. Iti sabana tuwin, palsit met ti bagbagana, tapos ti tutagawata. Ay na. Talika nga talaga. Nagbuya ka kadi. Na, kata ti na, ipatadarta. Toy. Ti pay lang. Ikam pay ti sapatosna, ah. Ta no madi nga matubig dagus adi kuana. Apay, sapatosan pay? Wen, ta no natibtibker kini, asi di Nga, ikabil mo sapatosna. Kini. Ayan nan. Nata? Nata? Oo. Kam sapatosna, awan mo medyasna. Baba mo, di kadagaan mo tata, apay medyasam pay. Suta sapatosna. Mayaten niya talaga rin ka mo ta. Expert ka magani kasta, inay. Magaling ka, Buranay. Ay, sa ta teknik mo, ah. Ata na may tata ta. Siyempre, madildilap ta, uy. Wen, kaburamon. Pumaot adi kuana, tarta baba. Tapos tin. Nalaing ka mo ta. Ngem madi na ta magastos mata, PVC pay na, ano pay nga ta size natin ay. Ritaso lang agita, napidpidot ko latta ni basuraan. Tibay ka mo ta. Ayos, ah. Nay, nalaing ka, ah. Wala kas kasama daw malagam utak mo, ah. Gwapo pa iti pagkaod ko. Madi nababati ko, am? Nakalibel ata. Ah, sakto. Sakto. Kaya na. Standard size ata. Sakto na ata. Sige, ah, kakuha mo na, eh. Niya, mati. Sudsuda, maapunay mo kami nata pinagkuha-kuha mo, na wala barita mga pagsudsuda, eh. Tutulungan ka lagaruda, eh. That's me. Nya tata hotdog mo la ti pagsudsud mo kastan ni, oh. Nakabati mo ta pagsudsud nga. Madi nga kailangan apuray natin na magap-apura. Ang Kasano nga yata naglukay-lukay ni, oh? Kadto man ti paipit natan ta no madi aggaraw. Tapos kalubak pay tani ta no madi sirikin danum. Ay, iya. Laing ka mo, iya. Naumulag kayo ti kami, ah. DIY ngarud, DIY nga kunada. Nya bay DIY? Do it your job. Ano sa? Do it your job. Ay, DOJ aja, eh. Do it your job. Do it yourself. Ay, do it. Your job nga bagbagam. DYI. Oh, do it yourself. Di ko ajay. DYI. Do it yourself. Oh, DYS, ah. DIYS. Sikaratan. Pertama kay dinay, aldawan. Di pa sumipngit. Nadanagan ka. Radta, jo, rurayam mo na, eh. Kariring na pay laeng. Ang kisabanay, nga na to'y maangot di katay na. Binartik ko nga ni rabii. Di napas kami nagdalaws. Si? Uray lang nagdiwig-diwig. Wala naman di kagagarara kain. Ang gula lang met aja, ya. Niya kami tin. 2 by 2 is Partakam kay dinay, sao ka nga sao, basta arak talaga. Dire-diretso ti pinagkuam, pinagtungtungtong mo. Ammom, nagdiwig-diwig diay iwatna di rabii. Dina man ammo ibagbaganan. Ay, kinabulol la. Lallalo man nga nagbidda-biddalen. Aw-awatan diay pagtungtungan man. Di pala nilipak no kasi yung wala ka, di kainuman. Sigam ni Dimsay. Kasla madi agpulpulutan. Apay? Nagbangsit iwatna, kasla nakapangan ti tubol. Nadi tubol, tuberculosis? Hindi. Amo madi dakkel nga takke. Pati mo, tagado agkua ka man ta, nagadu pagtungtungan nga tubol-tubol nga. Tao na eh, maymaysa pa na ni patakder mo. Innem, ta saka na na, kuan eh, innem kaya mata kinalim na eh. Kita mi ta di lintig na. Atan na eh, mabalinatan, dapat padumog, ta na, kua, nagalang no kasdiay. Ah, padumog basay. Well, padumog mo. Saan naka, yan. Upo. Ano? Upo. Sige ata. Sige. Natan. Balinatan. Mix.